kaminang matanre angke'na ri olona Puang Allah Ta'ala, ada Islam, ada mukmin, ada muttaqin. Yang paling tinggi nilainya adalah inna akramakum indallahi atqakum. Na iya tau kaminang malebbi ri olona Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau engkae mannini ri sesena Puang Allah Ta'ala. Keyasengnge mannini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat dan kami banggakan Bapak Lurah, yang kami hormati Bapak Babinsa, Babinkamtibmas, yang kami hormati Ketua Panitia, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh pemuda, serta hadirin wal hadirat yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka mani mukki si pada nappitutureng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. Tentu de laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mamagi-magi ahadiriketta ri masigi'e, ipanomoro seddiwi maringkalingae, ipanomoro duai telloe. Tapi ko wite samanna nomoro seddi telloe. Paccappu ni. Tepa to maccarama. Cappu. De naga pada-pada rogi yattu, ko takokkongi telloe, na degaga carama takuliah. Lebih parah lagi, laui mammaulu na de nassempajang issa. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire, salawa nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, engkaitu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Sidang jamaah maulid yang dirahmati Allah. Di dalam Al-Quran itu 30 geso, 114 surah, 6666 ayat. Ilalenna Akorangnge 89 kata-kata diawali ya ayyuhalladzina amanu. Narekko engka ri lalenna Akorangnge kata ya ayyuhalladzina amanu, berarti dua tu kemungkinan. Iya ko tania parenta, larangan. Siapa yang di sini dipanggil? Tiada lain kecuali orang beriman. Namo selleng, ko de namateppe, tidak terpanggil dalam ayat ini. Makkeda gammaki, leggi pale selleng, lengi mateppe, lengi. Maega selleng, de namateppe. Engka mateppe, de namitau. Kegena bangsa. Yakko engka selleng de nassempajang, selleng de namateppe. Iya tu. Aja moga pendek limanna. Naissappangnge makkeda. Maderringka ko malleppe'i tauwe majjasa baru. Tudang riolo. Dega puasana. Nasengi kapa de nisseppang makkeda wisseng dega puasamu. Detto ka tarawemu. Aga muala munriolo. Malami takabbere. Niga puasa. Naisseng Puang Allah Ta'ala. Kega tosi pale selleng mateppe de namitau. Akko engka selleng, rita lo mabbere jama luar biasa. Rajin lo masigi e. Tapi rajin tollo mitte tello iti. Detto gappa tangite tello iti koe. Mari gaga ko tello na mato ititta. Jadi ko tello iti'na tau e, cedde tapodangi, ya itu bahaya. Padahal rajin lo masigi, magai selleng mateppe, de namitau ri Puang Allah Ta'ala. Engka poji alasanna makanja. Makkeda daripada naseng makebbongngi. Aja na iko murusi ero makebbonna. Ina tania anu taja je talai. Manyameng tu pole kutu jokka ko dare e runtu silokai nanre panni naseng daripada nanre panni. Yala si. Apa kanjaki gari paringaratte. Tagiling gari, makoi di punna loka turi nala tauwe. Maga koi di punna tello iti nala tauwe. Makkutoro tauwe. To. Makanya makkeda tomatoae, galecce jolo aleta, mapeddi ga? Nasaba mapeddi ki makkutotu tauwe. Itu intinna, aja talai ko tania anutta. Taisseng tu makkeda tania aja anukku iye. Tania sandalakku iye. Katu maderri ko tadde sandalakna, malati sandala. Niga pagguruki. Aja na mala sandala, iya lebbi ro makkaje-kaje, lisu makkeda tu pekko ni sas, makkeda tu mau sas, makkeda taroni, napujiwi nali sandala e. Itu daripada muala sandala ti macco to kutu pangan. Kami tu tau tuli ni seru pi sandalana. Bala makkukkewi ta mega toni de narupai benena. Bahaya na makkukke keadaangnge. De narupa benena. Benena mi de narupa. Ah, iya bahaya tu iya. Tabi e. Aja kamma tettaungngi lo mammaulu, de narupa beneta. Nah, setelah ini sini teman-teman, kega nokko kaminang matanre angke'na ri olona Puang Allah Ta'ala, ada Islam, ada mukmin, ada muttaqin. Yang paling tinggi nilainya adalah inna akramakum indallahi atqakum. Nah, iya to kaminang malebbi ri olona Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau engkae mannini ri sesena Puang Allah Ta'ala. Riasengnge mannini, yase'pi mannini, na iyami tau e. Di, yakko engka to makkeda, "Wei, tollo manontong canoleng-noleng." Yaregi makkeda, "Engka ele to maccule koro e." Kede tede marega tollo celle-celle ku makanjai monroki. Ku majai to lisu. Iya ko ri sesena to mateppe, tapi ko to mannini. Magi tu jaga tollo manontong elektro, nasai aja na Allah. Apa 90% makko itu. Engka to masalah-salah, megangngi masalah-salah, ini makanjai, aja banna ulo. Iyaro yaseng mannini. Runtu'i dui okko yawana bolana 100.000. Kale niga na dui? Ai, patama banni masigi e. Iya pale kodiku, alhamdulillah. Kodina tauwe, aringngi appalanna punnana, Puang. Itu. Aja kama kada, bolaku je, di iye. Ko tania. Ko ni. Jadi ko talai, ko duita, alhamdulillah. Tapi ko tania duita, itu namanya mencuri. Ambil uangnya orang. Tapi ko dipatama masigi untuk lebih aman, patama masigi. Nah, iya pale ko diku Puang, alhamdulillah, massuang. Tapi pale ko dina tau, polisi lo ri punnana. Ayo riaseng mannini sini tomatoa bikin kete. Nah, sekarang kembali kepada tadi ayat ini. Ilalenna Akorangnge, narekko engka kata-kata ya ayyuhalladzina amanu, itu biasanya ada perintah mau turun. Termasuk, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Berarti perintah melo mappuasa. Eh, sininna to mateppe'e, yapparentakko wajikakko mennang ro mappuasa. Berarti nigami yobbi mappuasa? Tau mateppe'e tomi. Tapi tabe, Puang Allah Ta'ala mapparentangi puasae, Puang Allah Ta'ala sendiri tidak berpuasa. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah. Tau mateppe'e tomi tu yobbi makkajuma. Puang Allah Ta'ala mobbi to mateppe'e, sininna to mateppe'e. Narekko iya mobbirni sempajang Jumae, fas'au ila dzikrillah. Pada massiga-siga no maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Tapi Puang Allah Ta'ala detto na Juma. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Parenta majjenne nappa massempajang ri sesena to mateppe'e nobbi Puangnge, tapi Puang Allah Ta'ala de nassempajang, detto najjenne. Tapi ketika ya dalam Al-Quran sini teman-teman, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna massalawa lo ri Nabitta, nappa napparentangngi ri sininna atanna. Lo mateppe'e. Makanya kehebatannya salawat, Puang Allah Ta'ala mapparentangngi salawat, tapi dia yang lebih awal bersalawat kepada Nabinya. Itulah kehebatannya salawat. Makanya itu salawat, sini tumo-tumo lebih kengke hadir, maka di gurutta agi-agi ipuniakan itu salawat, insya Allah. Iya, yang penting kita itu bisa dawamkan, artinya istiqamah ki, minimal ka bekka 100 mua sesso. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sallallahu ala Muhammad. Ini mani ke melo tapake. Ako iya, ku masegene wettue, upake Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nasaba iya kongka tau massalawa napake Sayyidina, makkeada iya senna ri sesena Nabitta. Nah, itu. Pada mai ko makkeda yang terhormat Bapak Lurah. Nah, beccu yang kalian yang terhormat Lurah. Tapi ko makkedaki Bapak Lurah, itu makkeadaki asenna. Lebih tinggi adab daripada ilmu. Hadirin yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Niki de to nasalah, narekko engka makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Iya ko engka masekani wettu, meloni cappu wettu iyewe, na depa nagenna salawat e, iya meniro. Salawat Jibril namanya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Cocok mato. Aja ni appangewangi. Tuli appangewangi salawat e, na de gaga salawat jaji. Tuh. Ini terkadang pas sekalian muncul. Iya moparo Sayyidina tuli appangewangi. Iya ko subuh de napaja appangewangi kunnue. Aja nu mappangewangi kunnue. Iya ko de takunnue di aja na takunnu aja musalangi kunnue. Makkotoro kunnu aja musalangi de nakunnu. Tapi ko massempajangi te nakunnu imangnge aja lalo makeddo accori imangnge. Iya, mengangkat imam itu untuk diikuti kata Nabi. Iya. Nah, sebab ini masuk dalam kategori khilafiyah. Nah, sisalai panrita. Semua dibenarkan. Iya tu mi makkeda salai. Narekko de panapahangi tau. Ramalangi, itu napaji appangewangi tarawih. Asera, 21 sibawa arua. De napaja arua, 20, arua, 20. Iya ko de mulle male 20. Aja na mucellai arua. Sale kapang. Iya ko de tulle male 20, aja na mucellai 20. Arua na tajama. Iya ro male 20 aja na mucellai arua. Kita jalan sama-sama. Nappangewangi aruai 20 de nalo mattarawe. Lebih sala itu makanya. Itu mappangewang arua 20. Oh iya, Pak, mungkin kemakan. Siaga tali di Ustaz. Kumita ka beccu to. Saya usahakan 20 rakaat. Magai, tabbulu ka malolo. Malolo. Taroni, tabbulu ka magala. Iye, yakko loka mattarawe maccarama siddi masigi na arua minala, ini wawitri. Itu pura arua, pamit na lisu. Mau witiri tau, mappermisi na mane. Magai lanjut di rumah. Iya. Tabbulu je, cica sitau, Pak, iya. Cica sitau. Iya, jangankan Ramadan yang akan datang, Ramadan berikutnya tak ada jaminan. Makanya ko engka ki nari Puang Allah Ta'ala wettu, narapi Ramalangnge, pakkeguna, de' namariga to maroja-roja gara-gara tarawih. To. Ah, iya kutanaiki, kami ke Pak Galung ko to? Iya ko makanja itu na asewe, kega mega ise'na 20 hetto sibawa 2 hetto. Makkutana mai. Pak Galung mega. Iya ko engka makkeda megangngi arua, de' nisseng mata-mata mai. De' nisseng. Tettai mega ise'na 20 ko pada-pada maneng mui ro, insya Allah tuna kanjana, insya Allah mega 20. Iya, jadi iyaro menjadi motivasi wettukku mappesantreng, makkeda gurutta, kega mega isenna 2 hetto sibawa 20 hetto. Makkedaki mega isenna 20 hetto gurutta, kade aja bu musalai 20 hetto. 20 rakanna mega isenna. Tahun 96, waktu itu saya kelas 3 aliyah SMA tahun 96. Mappammula taung 94, 1994, kelas siddi ka pesantren SMA, maka mulai itulah saya melaksanakan 20 rakaat. Manenneng aku salaiwi 20 rakaat. Ah, tengngerangngi ro. Mekah 20, Madinah 20. Tapi de' nengka yawakka nasala arua. Iya misala de' natarawih. Itu. Nah, itu. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro ko salawai melo yattunge-tungengi, insya Allah lolongi barakka'na, sebenarnya sininna takkattai napasidupai agi Puang Allah Ta'ala. Nah, ale malebbina Nabitta, salah satu ceddi tanra mappoji lao ri Nabitta, meloki sibawa tama suruga, meloki lolongeng syafaatna, coba salawat. Iya ko yulle toni sini tau-tau bikin kedari. Engka sunnahna Nabitta itu luar biasa pahalanya. Bahkan wedding ka makkeda sininna takkattai kemana di Quran. Aga ero? Datang salat berjamaah. Itu sunnahnya Nabi, Pak. Laoki mabbere jama, onro pentingna bere jamae, engka yaseng Abdullah bin Ummi Maktum, orang buta. Tau buta ye. Lo makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, wedding garo iya okko na bolaku massempajang, buta ka kasi, mabela to bolaku pole masigi e, mega to na penghalang-penghalang." Awalnya Nabi mengatakan, "Oh iya, silakan." Begitu keluar dari rumahnya Nabi, goreng di muka Nabitta. "Ya Abdullah, aku jolo." "Iya, ko kuki bolata, tengkalinga kati bang." Makkeda wingkalinga, laoki masigi. Iya, iya, wingkalinga te bang, lo masigi. Iyanaro maderri kaya takkajanna, Pak. Ko runtu ka tau buta ko masigi. Engka tessarui matana de' nalo masigi. Allah. Megani rupanna pura runtu ko masigi. Pura tokka runtu tau kasi tabe, tabe taddampeng ka maraja. De' gaga je nasiwali. Tettong. Wettunna buka tama masigi, makkeda kanulle tu matu massempajang. Ternyata tettong. Seddi ajena, Pak. Engka mati tu sukku-sukku ajena. Magala lo galungnge. Magala lo dere, gala lo pasa. Magi mucialo masigi e. Pakanjaki paringerrakkai. Maringerramu ki, Bu? Apalagi sukkuruki, engka musalla koe, dena tu mabela-bela rekeng lo koro e. Nah, iya sebenarnya ko melo pikkiriki sini tomatoa pikir, engka mato kasi ro seddi kampong malada na perlu bennengi naseng macawe kasi masigi, lo ka masigi. Iya, aganna pi. Iya. Yawana ingatta. Iya, kapan nampede ni tu masigi, Pak? Yawana ingatna monro. Masa diwitto ka tummi tu yawana ingatna. Iya. Saya minta maaf dengan sangat, ya. Alena tomatoatta Haji Pobeddu. Jadi, terus yang mewakafkan tanahnya itu Haji Samsiah. Iya. Ini luar biasa. Aga pi, ko maca bolata pada-pada iwillangi pole masigi. Saya alhamdulillah, Bu. Mabela-bela masigi biasa. Iya ko subui, na purani batte napaka talinga, oh, lari ka. Lari ka, tak buluku je magala. Ih, lari ka. Alhamdulillah makkukkuewe. Koni yolo, na boleh mundur masigi. Satu lokasi dengan pesantren. Ah, iyako purani battau ko rumah sigi silallo pura, ko ka boleh massempajang qabliyah. Eka, nasaba itu boleh perlu tu yonri massempajang-sempajang sunnah. Aku masigi usahakan sempajang parellutta. Kalau ada yang sampai mengatakan lebih afdal di rumah daripada di masjid, biasa tengkalinga to, idi makkunrai. Iya tomi na afdal makkunrai massempajang ri bolana, ri sesena makkunrai de nengka nasala-salai bolana, de nalo pasae, de nalo dare'e, de nalo bottingnge maddempu. Wih, rajin lo pasae. Ih, minggu-minggu lo bottingnge. Lawi rekreasi tauwe nomoro siddi asenna. Minreng topa dui. Ini tidak afdal di rumah. Apalagi sini tu moto pengidiri ko masigi ko melo curita. Pabbere jamakengnge ko barakka engka ko masigi, Pak. Iya, na yakin nggak idi tu makkunrai paling mega persoalatta tu. Cani tu mappau. Paling banyak masalahnya itu perempuan. Nah, tempat paling tepat menyelesaikan masalah di masjid. Apa iya itu makkunrai, Pak? Amula kenna misalingku, alena tu pusing. Hah? Oh, cocok nih. Oh, ya. Masa ini salah ini? Masuk ku makkui. Iyaro idi makkunrai, maderri ko mallagi anakna, engkani emma'na kasi gora-gora, kajero nak mui mallagi, maka kallolo. Te bapakna ro, mattole matu, engkani anakna bonya. Samanna ukuran itu besarna bapak dibanding emak. Nasaba iyaro emak engka metto yasengnge sumpung lolo. Iyanaro lolo paisumpung. Makanya itu kongka anak-anak, anakta nakenna abala, yang paling pertama merasakan itu adalah ibu. Iya. Saya waktu dari ceramah di Topoyo, wattero mangoto sewa mopi, Pak, iyaro to mobbika to pole Belawa. Nasa mangoto sewa mi tu stas, otona Aji Baddu Solo. Katu riolo malampe. Ya, Vivos. Oto Vivos. Aji Baddu Solo. Meloni menre oto we selesai ceramah, siang hari Ahad, makkedaro pengantara itu, menre na oto we, Ustaz, kama? Ngerang itu masalah wae, Pak Haji. Salawaki. Makkeda kasiaga, Kak? Ke-10. Podangngi ro. Nabaca ni kasi, to menre oto. Weh, magi na to menre oto we, jokka oto we. Pas turungi ko jembatan bolong, mabbettu renna oto we, Aji Baddu Solo. Mabbettu renna. Lennye i sapiri. Maga taseddi ko to diga sapiri. Ae, gaga. Turun toni. Lennye sapiri, matterrui leppu pala'na sebelah kiri, tabbanti sinamba si pala'na jembatan bolong sebelah kanan. Kuniro monro baddawo tu tattongka-tongka makku. Namegangngi watakkalena tu yase'na salo, na iya monro tattanae. Cuma keuntungannya, oto makkuero marimunri monro masinang. Tapi semua itu dengan asbabnya. Tentunya Puang Allah Ta'ala maneng maturui. Maga sinengka oto pole monri, makkaluppakeng ero lurenna lo maddenge koro funcing otoe. Sampai iya mana napaja maddenge, tenna mani otoe. Padahal yang kena mala tulu na sio na pasisio jembatan. Katona iya koro lupa pole otoe. Cabanna matterrui nyoto, itu ka makkalena gaga ko. Makkeda pakkampungnge, 10 ni dua oto mbo naseng terjun koi, degaga naseng salama. Bettuanna matterru mana boyang. Nappanna engka cappe. Saya langsung bilang, "Alhamdulillah, berkah selawat." Wettu ero kejadiangngi, iyaro indokku napodangngi ambokku almarhum. Tengnga benni napodangngi makkeda, "Ih, mare-are ji anakmu. Mare-are ji anakta naseng ko lalengngi." Terus makkeda mopi ambo, "Kungka to mana ji tu iko." Kenapa? Memang bapak tidak sama perasaannya dengan ibu. Iyaro sumpungngi loloe. Iyanatu yampengngi kongkanana, de narupai indo'na itu yaseng melle perru. Oleh karena itu sininna tomatoa malebbi'e ke hadirin. Tuli supi persoalan iya. Makkeda iya tu, kanja'na ko tollo mabbere jama okko masigi'e, wedding ka makkeda sininna takkattai lino ahera, kamaneng okko masigi. Ya. Dan ingat, iya tomi wedding roroasi masigi itu to engkai tomi mateppe. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Sitongeng-tongenna wedding roroasi masigi naseng Puang Allah Ta'ala, man amana billah, yang beriman kepada Allah. Nah, iya ko tamani kategori to mateppe. Naitani Puang Allah Ta'ala, kalau mateppe iya takku, insya Allah. Namo engka sussa, maka akan terselesaikan. Namo pekko rajanna musibae, insya Allah akan terselesaikan. Apa itu ko mateppe'i tauwe macca mappalisu. Iyana macca motoki mappalisu ri Puangnge, insya Allah. To. Mupekko rajanna sussae, ri sesena to mateppe itu ri maringngerang ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah amakki. Na iya ko iya tona tu ri Puang Allah Ta'ala, jellokki to mateppe napatennangngi atie, inilah yang banyak dicita-citakan orang. Tapi tidak semua orang bisa mendapatkan ketenangan jiwa, Pak. Mega tau mega barang paranna, de natenna pappineddinna. Mega tau matanre jabatanna, de natenna pappineddinna. Mega tau matanre abbatirna, belum tentu tenang jiwanya. Iya. Makanya tabe, saya baca dalam satu buku 40 Masalah Agama yang dikarang oleh Kiai Haji Sirajuddin Abbas. Makanya, magiro na maderri engka turis. Ya, semua saya turis. Toli ni rissang. Atu massapeda, no? Massapeda, tak biasa sibawa benena, mau rombongan orang-orang barat itu. Iya, leleng-leleng ko tasi, wirina tasi aga. Pura ga naita Pak Lurah ro. Okko wirina tasi leleng-leleng Pak Lurah. Ya, manengka. Loki bali, okko bali, Pak. Okko bali. Iya, pole nanya bali, Pak. Makanya anggota ustaz, tolong kurui. Loka waktu ustaz dibanding ke Malang, makanya anggota, tolong kurui. Kaki nusa, ini. Ya, apa ada bisa kena kindu, minro, minro itu. Malupu mana tau ya, Pak, biccu. Oh. Minro itu. Ai, tinro ji millo tu. Sah. Sino. Tumango, tumaki tettamani balik bali. Senna mubba siang engkani. Lah, sitamma lino igalling. Alakku Muhammad. Iya nakapa ya bali. Sei bali nai. Weh, kani igande, Pak. Tabe makkuta-kuta. Ih, de bajaju. Lau wita wirinna tasi, macco tona lu wirinna tasi. Kemana ne kuro iraku pada bali tembak. Makkeda kai pinreng kacamata bolong yolo. Apa itu kutu kacamata bolong, wedding tuli makko tujunna lu tapi makko pakkitai. Setelah itu pas hari Jumat kita datang, memang Jumat tahu. Maraji disapa masigi, wih, tane ro nappa terus masigi. Tapi ada yang paling kagum, Pak, saya waktu tiba di Bali, sholat Jumat, engka na masigi runtu, pura na majene, tama ka masigi, sipongekku tama masigi, de gaga tu mennu-mennu, lettu menre pakkatobbae, lettu selesai tu majuma. De gaga tu, de memang na gaga maccurita, de gaga. Semua tunduk bapak sini tonton bikin kati. De na pada ko kamputta. Maderri makkatobbai tau, mappasilolongeng dui mendarai. De, de. De'to na Juma' tekko di. Iya, de'to na kenne ko. Semoga ji komen ri pakkatobae. Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari, narekko menreni pakkatobae ri mimbara'e, fala yatakallam minkum, aja nakinnengka mabbicara. Faman yatakallam faqad laga, nigi-nigi mabbicara, maggau sia-sia, wa man laga fala jum'ata lahu, nigi-nigi tau maggau sia-sia, degaga jumana lolongeng iya essoewe. Tingkalinga mopa. Maderri makkatobbaki engka saliweng mappelu. Tania anak-anak, tomatoa. Tapi tania tomatoa, tau mettami. Pada muka ko salai. Ina-ina ruwi tepat tabe bisa minta maaf. Wingerra kira-kira 10 tahun yang lalu, iya ko tollo makkajuma, toh, iyaro ko menreni pakkatobi pura bere selleng, iyaro melo e bangekka dio, Pak, toh. Gilingi jolo ko jamaah e, napaca iyaro nangngero hadis e. Nappa bang, toh. Jadi makanja na tau mapate, makkeda ko menre pakkatobi aja no maccurita iyaro nangnge hadis e nabaca ro. Tapi makkukue mita, de'ni gaga iyaro. Iyana pura mabbere sellengami, battuni. Toh, de'ni gaga. Saya di Masjid Agung Pangkajene, Masjid Parepare, Masjid Raya Parepare, de'ni gaga iyaro. Iya. Jadi ko iya makkatobba, jarang de walai mukaddimah iya hadis e. Supaya napahangi tauwe makkeda ko menreni pakkatobba, aja na maccurita. Awwe, kasi, ana mulolongi. Makanya di ibu-ibu, ko pole majjuma nakke tatanai-tanaiwi. Niga makkatobba? Mua tu. Niga tau sama pole masih dulu biccu-biccu tau. Aga naseng, iya mua tu. Apa jitu tu iya mua tu? Aga iya ro nasa. Iya mua tu. Ai, maccurita iye. Ako de naccurita, matinro. Iye, malunra tu tinro na tepa ko le majjuma. Biasa be. Tapi engka to mappagguru sala, nasengka pura naseng masigi, Ustaz. Paja matinro cicemmi. De'ga teddui. Pura mani majjuma tini teddu. Tolo. Wah, tappa lupa belum dulu. Mak di mana tu? Ikut. Dia sapuri majjuma te sapu. Niga suruh ko matinro. De natinro keri pura ero. Ini terkadang ini terjadi, Bos, sekalian. Tapi engkang-engkang itu ko matinro, tau, lah iya ko maccurita ninri pakkatobba. De upagguru ki, makkeda tinro ki, de. Makkeda mabbenengnge di piti-piti, engkang iko to matinro, de iko to maccurita. Apa iya ko menre pakkatobba na to matinro, asal rape manemme poncingnge tidak batal wudu. Iyami ko tarakka poncingnge siwali, ka dua tu poncing. Tenang coba-coba, Pak, iye. Ini fikih. Iya ko tarakkai poncingnge siwali, matinroki, iya ko to talinga lao majjenne. Laoki majjenne, apa batal di jennetta. Magai, nakkitaureng yang nabu fikih makkeda yakkamma pura kompu. De musedding. Koiru. Ya ko rapa manami poncingnge, mo bebbe. Silakan sholat. Tosi ko to maccurita, nakenna si hadde sanange. Iya, iya maccurita, ini nri pakkatobba, taccurita. Tabe selesai, dia jumata lo, aga narugitta kira-kira. Maderri apu ya uruntu, purapi makkatobba, kamapi tenappa tama masigi. Nauzubillah min zalik. Tapulangi lakketta. Iye, Bu, tapulangi. Iye, apalagi ko engka laporan makkeda lakketta je wita punggawana curita ko jumai. Wih, pulang lalu. Kalalo masigi pole makkatobba. Indinna makkatobba. Iya ko jokka si katobbae, engka si makkeda, "Giling mana si tau makkatobba siki ko metta sina." Pura majjuma tauwe, Pak, utade panitia, anakku, aga jero makkeda. Makkeda iyaro, Engka to matoa sastre koro sideppena ro jendelae. Akko makkatobba tauwe napakero sitacede. Napoji ko giling tau. Ah, anakku, kenapa tidak diantisipasi, Pak? Tidak boleh. Ini kejadian, Pak. Saya sendiri yang alami. Nauzubillah min zalik. Ini asengnge tau metta. Tania to matoa. Apa itu yasengnge to matoa, pada-pada kalukue, pena i matoa, pena makkiguna. Ko makkue melo padduca. Saya minta maaf ini. Pakanjaki paringkata, Pak. Bu, lauki masigi to. Aga naseng Nabitta? Nigi-nigi jagaiwi sempajang lima wattunna nasaba berejama, la yashibu faqru fid dunya. Dena nakasiasi ko lino lettu mate. Kanjana ye. Aja na mammolu battawe maruwa pada-pada ye. Issana baja ko subui. Ih, abu adanya. Saya minta maaf Bapak Ibu sekalian. Tabe. Tania bicara sanro iye, bicara agama. Pak wita makkukue tau maladde ini kalinga bacana sanro iye ni Puang Allah Ta'ala. Ya ko makkeda sanro iye na di mabbalu oni, de musugi. Weh, tappa lo mabbalu oni. Lettu ko pasai meri di mana ni lalenna taro oni di kata rawa. Nengka ayatna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau mitau ukku ya naseng Puang Allah Ta'ala, wareangngi laleng asagenang, warettui dalle tenri sakna-sakna. Ini jaminanna Puang Allah Ta'ala, Pak. Dua jancinna Puangnge, siddimi sara'na. Luar biasa to. Ceddimi sara'na, dua jancinna. Aga sara'na? Wa may yattaqillah. Nigi-nigi tau mitau lao ri naseng Puang Allah Ta'ala, mitau mella sempajanna, mitau mella berejama'na, mitau mappitangngi ure'na, mitau madoraka lao ri Puang Allah Ta'ala, mitau madosa lao ri lakkainna. Kan kata tu makkoro. Kuiri tiba-tiba mabberejama. Wih, tapi lettu bola. Alena 01. Magampang ji wita negara lakkainna. Tomatoa aga ji. Tabe, sipongeng tasseddi sibawa ni manana kompitang nyameng. Laki-laki napakanjaki paringerrammu ji. Lima ni tu jaji, lima ni jaji. Naseddina kena pitanga nyameng. Na lima ni jaji. Pakanjaki paringerrammu mana. Iya na tau matungke madoraka. La yahbatanna amalaha. Makkeda Nabitta, nigi-nigi to podangngi lakkainna sipongetta sibadeng kompitanga deceng, deng kompitanga nyameng, isussui amala'na sab'ina. 70 taunna. Iya. Wa tasumun nahara, namo pappuasa sesso. Namo passempajang tahajud wenni-wenni. Tapi narekko engka podangngi lakkainna makkeda pada nenre nange, hati-hati. De'gaga cappu. Munu moja ko kenna 70 taung umurutta. Iya, konna mi purona kata koromu bisa 10. Iya, jadi tabe, Bu, pakanjaki paringeratta. Nah, sehingga insya Allah kembali kepada persoalan bahwa sini tuh bikin makanya idi makkunraiye, idi buranewe, lauki masigi mabberejama itu sudah sunnahnya Rasulullah luar biasa. Onri berlengnge. Iyana jolo he. Sempajang lima wattutta nasaba berejama. Ko parellui manennengngi seddi ko yella berejamata ko masigi e. Masaraki, Pak. Makanya itu to mateppa e de napaja napunawa-nawa wettue. Natajeng je. Kami tu tu, Pak, natajeng itu juga tu. Mati di parang. Tapi sepuluh ya, mati di mati masigi, mati lampu sapu. Oh. Natajeng wettu, Pak. Ya, ko loi mangoto, de gaga natangnga banna masigi, kendo itu masigi. Ni wajib nananna ko dia sempajang berejama. Iya, ko tattanenni ko atitta yasengnge abberejama, Pak. Bapak sekalian, insya Allah dena gaga parentana Puang kaminang malebbi ta. Nasaba sudah kategori orang beriman itu. Ko laowi mangoto, lokega, lokega, de je gaga napututu, kendo je buka masigi, kendo masigi. Iya ko subui, tappa talingai, tappa na, de nengkalinga ga mabappa di ga mangaji. Takkita-kita, wih, Itu kan apa? Ada kasih ulali tu punya pun masa pai sungke. Di apa kita tepa. Engka mitu tu, ada tajam betul. Kalau sudah begini modelnya, taparakai madeceng teppe'ta. Apa itu teppe' massu muttama, teppe' tepidi termasuk iya. De' napada teppe'na malaika'e. Iya teppe'na malaika'e la yazidu wa la yanqusu. Tak bertambah, tak berkurang. Itulah imannya malaikat. Makkotoro teppe'na nabi-nabinna Puangnge. Itu si teppe'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala tu yazidu wa la yanqusu. Mattamba matteru, de' nakurang. Teppe'na nabi. Makanya Nabi Allah itu semakin diuji, semakin bersabar dan semakin meningkat imannya. Ya pui di nappai HP, laba sempajangnge. HP, siapa aja mappe sebut. Nappai botting, sojo loro. Nappai botting. Lo mappenre botting, de' nassempajang loro, Pak. Tadi apa le botting? Nappai lo mangantara, de' nassempajang loro. Lettu bolana. Tekkoi, sojo to passera. De'pa na mangaribi, engka dikko jobana pesta. Laba to mangaribi. Tette 10 mennalisu, engkai lakkenna tabbuluna mawangi, laba to pesta. Patappa engkai lakkenna maka tabbulu mawangi. Laba to pesta. Ah, tette 6 mani noto, mage matekkoki pura mammusu. Ah, ega. Mega to tau narenna sempajang subuhna tu gara-gara mammusu. Lah, wedding mi sukkuru di Puang Allah Ta'ala. Engka ipake mammusu. Seddi to pabbere itu, Pak, engka ipake mammusu, Pak. Engka to kasi tau de', de' gaga. Pensiun. Mega toni kapang pensiun ko. Engka anggotaku, turi ina pura massempajang subuh tau ke. Panguji mabbini. Citunda rampe-rampe bini. Subuh pengen si pura si. Maji jam. Bini kamu dini. Bang. Subuh pengen nasi podasi. Angin ini kapang kasi turi podang. Pamuji mabbini sappo. Saya, melo ko makkojang-kojang. Makkeda ro Pak Ketua, Pak Ketua panitia masjid. Aya sama kojang-kojang. Napende ni kasi lima nasi. Hei, pada selatan. De' gaga. Kojang ini suroi. De' gaga. Makanya tu Pak Tabe, seddi tu pammase matanya makkeda cawa-cawa gue, tapi biasa mogor tapi kiriki. Pak ya, makkeda wi luar biasa iko naringi Puang Allah Ta'ala satu kenikmatan, tak ada nikmat di atasnya. Iya, tapi makkeda cawa-cawa tana makkeda tu pero, tapi saya ingin mengajak Bapak Ibu untuk berpikir betapa banyak nikmat Allah itu. Makanya itu pabbere Puang Allah Ta'ala, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, makkeda gurutta, bennengngi engka masina, pake rekeng iyaro pappedalle'na Puangnge, masolang masinai, depa nacappu pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Kira-kira maga tu kalellenna nasedding Puang Allah Ta'ala tabe di, turi panganraiki, ipatuwoki, yareki panyameng-nyameng, wolliki de talao, mate tasedding. Akan jadi peringaratai. Tapahamoro. Agama tau manggading paham. Lebbi kutulis tu kuliah nompa. Hei, tapi Pak, bennengngi engka masina onroi ganna ero pappedalle'na Puang, masa Puang mo bikin de talao. Nappai punggawana mobbi talepongi tomi, woi, siap komandan. Tabe Pak Babinsa. Itu maka magi ji ko punggawata mubbiki, wih, siap, siap. Nasai punggawata Ustaz matanaki. Oh, siagani pura narengi punggawata, maka natanetta. Seppulo ka nabawa umrah, ciddi. Agapi, na seppulo tu ka nabantu naseng pinreng ka dui, na pinreng muti. Yulle mopa bila pabberena punggawata, tapi ko malasaki, nulle ga jami punggawata, narengi aga-aga tamadisi. Tak ada jaminan. Tapi Puang Allah Ta'ala, pekko carana ko punggawata mubiki matana ki, de ta matana ko Puangnge. Taggiling itu kapang. Masa matana ki pada rupa tau, de ta matana ko Puangnge, na Puang Allah Ta'ala. Wai, tania apa tu, Pak? Pappedalle. Iya, engka nengka, Bu, loka Makassar, engka sahabatku dokter gigi. Makkeda ka canggih je mappuppue, aku dokter e. Ih, bahasa nada ku ero, engka wita ro ko melo te makkisi, engka si mamuke pa ibur nginge, ibur. Ibur nginge. Iya tu idi biasa ita itu talu dulu bunge. Ai, ero de na gaga ibur nginge. Nappai patamu, Ustaz. Karena ka siaga na siddi isi. 20 juta. 20 juta siddi isi, Pak. Pokokna merre-merre amo goreng nanne tomo. Kak wela, lisu kak mana-mana ada kula. Maka pale gajiku ja aku lagi. Lisu ki bilang isi 20, Pak, kapan isi, Pak, kali 20 juta. Lah, pappedallena Puang, Pak. Biasa mu kata nawa-nawa itu. Nappa isi lo polaki. Depai. Iya bawang iya, alapakami bawang, kenapa tu sessa? Ina dene kebbi ki de jega. Ini tu Pak Burana bantai Pak kebbi. Apalagi ko iya. Iya ko iya na dua Pak dena kita pada salam. Mo pekko cantik na tede dia nita. Ih, ko iya na Pak. Na iya na pajokka-jokka ki. Ih, pakamata-mata ki. Pakatama-tama tokki itu. Tulle gareki ngangkat na Pak, tabe. Kejadian di Makkah tahun 2015, waktu itu saya mendampingi jamaah haji plus, terjadi jatuhnya Grab itu, ya. Engka tau Sidrap kasi natamai batanna batu, siddi. Tamai batu, padahal harus dioperasi dan harus mengalami cacat seumur hidup. Pemerintah Arab Saudi, saya dengarkan informasi waktu itu, cacat seumur hidup, maka akan digantikan uang 1 miliar 300 juta. Waktu itu. Wallahu alam terrealisasi itu atau tidak. Jelasnya saya dengarkan seperti itu informasi. Cacat seumur hidup 1 miliar 300 juta. Baru saya berpikir, ternyata angkatna matai siddi, 1 miliar 300 juta gitu. Peniat tungka. Engka ga melo irempo matanna iwaja 2 miliar. Contoh iya, Pak. Tentu makkedaki aja lalo. Aja nawa dui ko makkita muka. Coba, Pak, to, nappai mata lo podakki. Apalagi ko to madisi, Pak. Coba-coba gare loki rumah sakit, Pak, jokka-jokka. Loki rumah sakit, Pak. Itu Pak Bura itu betul rumah sakit. Engka nangka, Pak, okko rumah sakit Parepare, tipe C itu sekarang sudah tipe B. Engka siddi ruangan, unrui celleng, engka ni siminggu de namanna. Engka ni kasi yassor limanna ko anakna, apa tu lari messu mallojo-lojo. Anakku aga maneng, iya dok, rasa stroke. Bayangkan, Pak. Ko magalaki padi cinga-cinga. Makkita maringkalinga makanja we. Magi ku Puangnge mubbiki coba pakanjaki di paringerata coba. Makanja mu paringerata, Bu. Ayo saliwenna masigi aga makanja mu paringerata. Makanja mu paringkalingata. We, maka galak mala tellu di masigi. Mudah-mudahan Pak Imangnge maruruan itu matu ku subuh. Insyaallah. Iye, tabe Budi. Ya, turu kapang namo kussara ko makkeda ka pakanjaki paringeratta. Apa tabe saya bos sekalian kemana-mana ceramah. Saya selalu berusaha di masjid berjamaah. Ya. Saya malam Ahad yang lalu, saya takziah di Sangatta, Kalimantan. Saya tiba duhur di Samarinda, dijemput pakai mobil, maka berusaha singgah sholat duhur di Masjid Raya Sangatta. Selesai takziah malam Ahad, jam 11.30 bergeser lagi ke bandara. Jadi ini tu mabbenni, Pak. Tu mappepe mi tu lo ba matta sia kurusi yalla. Inappa tu lo si bandara tu luttu si lo Makassar. Pammasena Puangnge, Pak, ku melo irekengngi, wai, kappala biccu lalo siayola. Tapi saya selalu bilang, "Ah, pammasena Puangnge." Itu, iyaro bawang, Bu, ko nulle luttu pesawat, pammase maraja itu. Okko Massepe jago-jagona, tekko Massepe. Napancaji bangkumi bessi. Woi, manakka mana Habibie? Napaluttu bessi, Pak. Sampai kita ini bisa sampai Merauke, Kolaka, Kalimantan, Papua. Alhamdulillah, pammasena Puang, Pak. Makanya ku biasa pikkiriki, Pak, ero alaiku baru-baru ini dari jauh, dari Kalimantan, lettu ka boleh mannawa-nawa makkeda, pammasena Puang, Pak, luar biasa. Masa nulliki Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah." Weh, masa pajang. Takkitta mi si. Lurus si. Tapi de' nalo masigi. Sikumuru turi majjama, majjama. Basti tellu ini si. Assara si. Minggu muga naseng pabbangi. Iko ademu mai. Nataro jama-jama lino. Pakanjaki paringana tabuan. Allahu Akbar. Yulle mi bawa, Bu, manrewe age yuku itu pammase maraja. Minna maneng anre sa age gore-gore kae asam urat. Terus senna bukan nase kolesterol. Aga napole manre sa labe-labe. Napammase maraja itu, Pak, insya Allah ko yulle tumpu to manre. Biasa itu tu saya, Pak, de nulle manrewe, de nulle mangemmae. Bayangkan, engka tau itimpu pakasi nappa manre. Engka to tau de namelo, de nacoci panre timpu. Pekko mana harus pi diimpus. Ih, engka lalo tau pura we siruntu, Pak, sipongekku seddi tuo ko lino, nappa ku siruntu tau pada-pada iye. Aga napodanga, nulle kapang Ustaz balala tau pada-pada nasakku. Magai kene iya tu tau Ustaz manre pabbure palalo sumpang. Laku pekko beli ini. Nese ya Ustaz, ko mi manre pabbura. Ori pulang. Pekko yaseng. Makkeda ka magi dini pulo sumpang, makkeda dokter Ustaz, iya ko lalo sumpang, iya pabburewe hancur ate. Jadi pekko bahasa ini tu mi manre pabbura sato cuana. Nakue manyamanya wani tu mappanre pabbura. Ala kamanala sapai. Engka to tau runtu anakna maccurita ko iya. Kalau nangi ini bersangkutan maccurita. Engka to runtu makkeda iyaro emmakku Ustaz, uleng-uleng wantara lo Singapura, lettu bangnge sonti ciceng, bayar 60 juta. Anakna maccurita iyaro tuli mantara kasi. Taniana sepakkamajano saseseka, tapi iyaro kasi antara kalua. Lo Singapura, tania Jepang, tania Jakarta, Singapura. Lettu bai sonti ciceng, 60 juta. Coba, Pak. Neko tau peddi kasi makkoro se, lebbi mate. To? Alamu ada cenna napatudi to sugi. Coba, saya minta maaf sekali, ko pada-pada ki madisi, Pak. Iya, ko mapeddi-peddi isi pakkada, bolo kami pakkada. Ai, ko gore Puang itu ditingerang, iya, ro makkada we, iya, ro mo beli ka, iya, dipakkuakai. De namarejji kapagau parentana Puang, asal tulle mummingngerangi pabberena Puangnge, de namarejji pagau parentana. Ingat ini. Iya, contoh lo marekki to, iya ko engka to marekki di tassiddi juta siminggu, kira-kira makkadaki, tolli mukka, ko engka meta surana tolli mukka aja, mau tengah benni. Coba, pernah ke bawa mikir itu? Siddi mi juta narekki, turi to makkada engka mapperlu tappa to pulang mukka mutengah benni mumatinro kasi. Onro tanetta nappi siddi juta iye. Tapi Puang Allah Ta'ala ko meyangka di siddi singetta, bos sekalian, tidak ada dokter yang mampu menjamin yang namanya kesehatan. Tapi Puang mabbere di siddi singeng, magi ko gore, magi talau. Makanya diperingatan. La yasibuhu fakru fid dunya, iye. De nakennaki akkasiasiang, insya Allah, magai, iya ko tapatuju Puang Allah Ta'ala, lebbi pa napatujutta Puang Allah Ta'ala. Nah, ada yang paling hebat. Orang yang selalu salat berjamaah, sining tomatoa malebbi kengka agere, yamurru ala sirati kal barqil khatif. Iyatu to pabbere jama'e, iya ko jokke ko jembatan siratal mustaqim, pada billa takkajo naseng Nabitta. Iya, maka na pada billa takkajo, nasaba iyaro sebenarnya lalengnge lo masigi, laleng lo suruga iyatu. Majami ko makkeda ko pabbere jama, okko lino mu makkapajjami tu to masigi ko pabbere jama itu we. Makanya nanti itu diberikan fasilitas orang yang selalu datang di masjid salat berjamaah, maka insya Allah napinja cappa na tappa lettu kuro Nabitta makkeda tanaiya. Pada billa takkajo, engka tau tau matu bu tabe, de nitai, silana sappai. Magi ipabuta mettu ku Puang Allah Ta'ala. Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dikumpulkan nanti di akhirat itu dalam keadaan buta. Sampai mangolo ku Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, magi je tapabuta ka, na makkita ka biasa." Makkeda wettumu makkita de mingerrang, makkukue wallupa itu kurasa Puang Allah Ta'ala. Coba. Engka pakkita yarekki magi de tapake lo masigi, na Puang Allah Ta'ala mobiki. Alena marengi dalle, male tapi syukur, de to massempajang. Sikoko dalle warekka tapi de mite serru matamu, de mite bapa dalleku, lebbi ku buta sisa ku sarimundi. Selesai, Pak. Agana. Iya ko kolino to buta, mega mo direnrekki. Ako engka to buta kolino, engka nureta wa direnrekki. Itu pu ko massaki ko pacecera ko direnrekko. Iya. Tapi sarimunri niga merenrekki. Na tangamu tau pada meni we alena. Ini nanti di akhirat pasti. Ya kongka dia nama tepat makan engka sarimunri yang hadir di dalam masjid, di luar masjid, tidak percaya ada hari akhirat. Tabe saudara kafir malam ini. Kafir itu makan mi bawa, maje de massempajang sappo na saya niga mitai bicara kafir itu. Ayasa. Niga naseng mitai. Engka naga tau mate lisu maccurita. Coba naseng ustaz, engka na tau mate lisu maccurita, to massempajang, anak kuning massempajang musojo. Apa aku tau mate lisu matajeng maccurita, de na gaga. Lampe tu yoji teppe tari Puangnge, de de rita ne kayule teppeki melalui Al-Qur'an. Ini tu ya tau mateppe. Itu. Jadi mudah-mudahan aja no rampe maneng, Pak, tau benni tuni, minggu te 10, ammasena. Puruki, puruki. Mamma deni kutulu, papole, Pak, oparampe kinange to, dua minti nenange. Aja tasalai salawae, minimal 100 esso. Yang kedua, usahakan sholat berjamaah selalu di masjid. Kalau perlu, engka otota, engka motorota, pake je lo masigi. Nalebbireng tongko napa bosi-bosi lo masigi. Yolo ki buru matu na otota tu, pada memang ni. Magi ni pake lo berjamaah, Pak. Coba, ko bele bolata, nikmati itu. Supaya tatamai, patamai iyaro kendaraanta, tapake tama suruga. Iya, ko engka to minrengi, pinrengi. Itu adalah surga mana gitu. Engka metto to ji, maka di. Maka di mangin kan ya, oto yang tina sendoe, iya ko de nangka napa no pedde timmu laolo. Lah, peddi petu. Iya, apa, iya, Pak, utumi mu ku beli bola. Aku tania makkeda kepujiangan tania. Engka ma, upo dari lu boleh Pak bengkel ka. Engka ma tu minreng oto Pak Rizky. Pura ka salah kamu ini. Naiya makukke, Pak, maripuakangngi napake utu bali bolai, naiya silessurengngi monro ampari. Apa ero bali bolai tu nakikiri utu. Saya kamu tu orang kamu. Biasa kami repa tette dua atau mimi mana, Pak? Ketu-ketu. Kasa itu ketu-ketu. Maga ki nasa mimi mana cerita. Jadi, ini kami minreng utu. Iya, tanah di sini, tanah. Piri-piri tu ni malu tu, napasuru, naleppu male utu kami. La ilaha illallah. Engkani ele palisu tu. Makkeda memang ni tadi si reppa tu lampu ni mungkin. Magi na sepasuru, engko tu pamit de wita i tengah benni. Kataroni urusuni beneta, nasalama, iye, iye aja nagara. Insya Allah, iya, Pak. Pura sile lampunna ketu puji-pujiwi, nelliwi, wih, makanya pas silena. Maloppo pi ne sapi. Selama kanja niatta mattulung, natulung. In tansurullah, yansurkum. Tapakanjaki peringatang. Engka to ngatto atau tu, Pak. Dah ini aja napakedo-kedo to na. Manu itu matu taggesu ni, macarepa ni matu, tongko terui ko cia ko macarepa. Aja mupakai. Makanya alhamdulillah kedale narenga Puang Allah Ta'ala, pagennai dua, ko jokka kakakna katomi minreng, kaya gitu. Tapi saya minta maaf sekalian. Magai, iya mitturu pura iya mitukku millo dua lettu maku kepo, tarenga dalle halala, upake makkasiwiang. Itu selalu saya minta. Pappagurunna gurutta wettukku mappesantreng, makkeda iya ko to millau dalle'na, paccioi makkeda, "E Puang, tarenga dalle halala na barakka upake makkasiwiang." Itu selalu doata. Magani paccio makkeda upake makkasiwiang, niga missengngi baja sangadie narekki dalle Puang Allah Ta'ala sikokoang, gangkanna yallupai makkasiwiangngi nasaba mega dalle narengngi Puang. Dan ini apa yang terjadi? Justru mega to takkalupa ri Puangnge, nasaba mega jama-jama yarengngi. Wettunna dega jama-jamanna, rajin lo masigi e, nappai tama wele e cini, de nalo masigi e, nappai cini wale tama. De nalo masigi e, nappai cini tokona, labani sempajang lima wettu e. Nauzubillah min zalik. Ini bahaya. Pakanjaki paringerratta. Mudah-mudahan pada makanja di paringerratta di. Ya, sikoni lo, Pak, makanja ni. Alhamdulillah. Taddampengi ka ko tappa salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.